daw makipagkanta kayo, daytoy tiyal daw. Okay po, Father. Daytoy tiyal daw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, dagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin ibiri, tiyayat ti Diyos anasudi, tuyal daw anapili. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, kagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay isala, ragragsak tay ken kuana. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, kagragsak tayo, naggapu amin ti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salon nga biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, dagragsak tayo, parikot ken amin abanag, ibatang taypay ida, iwaksi tay amin agura, tasumangot padaya. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, dagragsak tayo, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, dagragsak tayo. Maraming salamat po, Father. Thank you. Welcome po.